Puji syukur alhamdulillah, dalam kesempatan sore hari ini Allah masih memberikan hidayah dan inayahnya terhadap kita, sehingga kita bisa berkumpul bermuajah dalam rangka taklim ta'lim Ahad Legi nggih, rutinan Ahad Legi. Mugia sedaya napa ingkang den dawuhake para masayih estu-estu tinancep terhadap manah panjenengan kalih kula, sehingga ndadosake satu lintasan suluk kita bisa lekas usul datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk sore hari ini saya juga tidak akan membuka makalah yang lain, cukup makalah dalam satu kitab hikam terkait masalah amal. Okay. Sebab amaliyah-amaliyah yang terjadi di tengah saudara kita seagama ataupun di luar agama, jikalau diteliti dari makalah ini nanti, itu seakan-akan nggak ada yang bisa diterima oleh Allah, seakan-akan. Tapi kan niki kan wewenange Allah lah, ngoten nggih. Cuman sahnya satu ibadah itu ditentukan dari satu ngelmu. Artinya sebelum kita melakukan satu ibadah, kita harus paham dulu ngelmune ibadah. Tapi dikembalikan semua karena Allah. Artinya sing nrimo ya Allah, menungso nggak bisa menghukumi. Napa makolai ngeten titik tapi sondok nyelekit mboten napa-napa nggih. Nggih. Nek wis belajar ilmu tasawuf, ilmu hikam niku gak kanggo talamid tok mboten. Kanggo sing ngaji juga ngoten lho. Untuk mengevaluasi di dalam hati kita dengan satu pertanyaan, mengapa urusan dunya iku kok bisa ndadekake takfirud dunya fil qalbi, kok iso mempengaruhi hati ku piye dhateng Gusti Allah. Ngeten Pak. Beliau Syekh Ibnu Athaillah dawuh dalam salah satu makalah, ngapunten kalau saya campur bahasa Indonesia karena memang pendengar di luar niku banyak yang nggak ngerti basa Jawa niki. Husnul a'mali utawi piro-piro baguse amal iku nata iju husnil akhwal, tergantung muncul keadaan di dalam hati iku apakah fi qalbin zahidin au fi qalbin rohibin. Terserah hati ini keadaannya condong menghadap kepada Allah ataukah selain Allah. Niki isi atine menungso iku ngoten. Kalau enggak condong terhadap Allah, mesti condong terhadap selain Allah. Sehingga dalam makalah lain, al-a'malu suwarun qaimatun,
utawi piro-piro amal iku suwarun qaimatun laksana seperti patung qaimatun kang meneng. Niki amal ibadah yang bagaimana? Ternyata amal ibadah yang ketika beramal ibadah fisik ini hati kita condongnya pada selain Allah. Persis seperti patung. Ini Mojokerto niku kathah patung, Pak. Di Kecamatan Trowulan. Karena mereka pabrike wong gawe patung. Reco ngoten. Kula ngen-ngen ngoten niku kula parani, tung tak jak rokokan ya ora gelem. Tak jak ngomong ya ora jawab. Saya minta doa ya ora diparingi. Namanya patung. Sebab amal ini tidak ada ruhnya. Ibadah yang terjadi pada diri kita di mata Allah itu tidak ada ruhnya. Menurut makalah ini. Lah bisanya amal ibadah iku mau tidak seperti patung wa arwahuha. Kudu dikasih roh. Lah roh ibadah iku ya nopo, amal niku nopo. Ibadah niku kan diporo kalih to, Pak. Dibagi dua. Ibadah mahdoh dan ghairul mahdoh. Ibadah yang murni dan tidak murni. Disebut ibadah niku adalah mareke jenengan madhep nang Gusti Allah. Niku disebut ibadah. Yang murni salat, zakat, poso, haji, baca Quran, istighosah, ngaji. Iki ibadah murni. Lang yang tidak murni jenengan kerja, jenengan ibu-ibu masak, kita makan, minum, apapun itu. Lah, piye carane di mata Allah itu menjadi satu bakti yang diterima, menjadi ibadah makbulah. Itu bagaimana? Miturut makalah ini harus dikasih roh. Roh iku nopo? Wa arwahuha utawi piro-piro roe amal iku wujudu siril ikhlas fiha ing dalam amal, yaiku wujud rahasiane ikhlas, wujud sirine ikhlas. Mana yang disebut wujud sirine ikhlas niku? Pun niki nek tak kembangke ngoten, Pak. Al ikhlasu tarkul ikhlas bil ikhlas. Sing disebut ikhlas iku jenengan waktu amal ibadah iki kudu ninggalno sarana ikhlas. Sik bingung nggih? Sik bingung. Ikhlas yaiku tarkul ikhlas bil ikhlas. Ninggalno ikhlas sarana ikhlas. Ngeten karepe, Pak. Jenengan kalih kula disebut mukawwanat atau makhluk. Sifat asli ini lah mboten gadah akhwal toh. La haula wala quwata illa billah. Kan mboten gadah. Sifat bisa sholat, bisa ngibadah apapun manusia itu enggak punya. Dasare kuwi hadis la haula wala quwata illa billah. Qur'annya Al-Ankabut, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun.
wa ma ta'malun, apa yang muncul dan timbul dalam diri makhluk sumbere sangka Gusti Allah. Pun sadar nggih? Oke, kalau lanjut. Jenengan dikatakan salat iki atau ibadah apapun itu ono roe manakala wekdal salat. Wekdal laku ibadah, ati sampean iku di posisi ihsan. Ihsan iku napa to? Anta budallaha ka'annaka lahu taro. Waktu jenengan ibadah iku seakan-akan jenengan bisa nyawang basiroh jenengan iku terhadap wujude Gusti Allah. Seakan-akan niki nggih butuh sarah. Hadis niki butuh sarah. Kok memakai seakan-akan? Iki karepe piye? Ngene iki lho Pak. Ilmu bingungno, ilmu ngeluh niku belajar ilmu tasawuf. Hikam niku ilmu bingung. Tapi bingung sampean niku justru nanti akan ngerti sejatine sinten sing wujud iku. Sing punya hak wujud iku sinten. Mboten napa-napa ngeluh dhisik, bingung dhisik. Wong memang ngaji hikam niku mboten angger ngaji. Khusus ngebabno masalah mengenal diri. Ngene Ihya kan Imam Ghazali dawuh nukilan ya tah, man ngarofa robbahu fakot ngarofa man ngarofa nafsahu fakot ngarofa robbahu. Lenggahe wonten mriku, sing sapa wis kenal ngerti dirinya itu siapa, yang mana, ya fakot ngarofa robbahu, mongko yekti wong iku temen-temen diwastani wis kenal pangerane. Dan iki sarah maneh pun maksud seakan-akan bisa melihat wujud Gusti Allah itu bukan makhluk yang bisa melihat, bukan. Status kita sebagai makhluk niku kan la haula wala quwata. Bagaimana mungkin kita sebagai makhluk sifat asline ngadam bisa melihat sifat sejatose wujud? Apa mungkin perkara yang tidak wujud itu bisa memandang yang wujud? Kan mboten mungkin toh. Mboten mungkin. Berarti yang nyawang, yang disawang siapa? Inilah Pak, kalau kita membuka sarah hikam tangane hikam siji makalah niku, kalau sudah disebut sebagai golongan ihsan, golongan makrifat pada Allah, la ibsorun wa mubsorun wa basorun, sing nyawang lan sing disawang, mata untuk memandang ini fana. Aran niku wis mboten wonten. Saged ditampi mboten? Rada ngelu titik dah. Wis kudu ngono. Rada antep titik. Nah, mboten napa-napa. Artinya apa? Jenengan tindakan dulu dawe Gusti Allah wa inna ilaihi raji'un, kembali ke asal jenengan lah ora ono toh, ono sebab di ono nih sing ono lah ngoten nggih. Itu status kita. Kalau dikatakan sudah betul-betul kembali ke asal kita tidak ada, barulah akan tahu sebetulnya siapa yang ada. Yang tahu siapa? Ya yang ada itu sendiri. Berarti nek miturut hikam disebut makrifat itu yang melihat dan yang dilihat itu Allah sendiri.
sendiri. Wis tambah ngeluh niki. Damel ngunjuk kopi mawon timbang ngeluh-ngeluh. Ora usah bingung-bingung. Ngeten kula prosesi, Pak. Maksud rahasiane ikhlas niku ngeten. Wekdal jenengan iki agawe amal ibadah apapun, fanakan keakuan jenengan sebagai makhluk yang bisa melaksanakan. Inilah kalau di dalam hikam itu ada tahapan su'aul basirah. Ning jerone raga iku wonten ruh, sak jerone ruh iku ana cahaya, sak jerone cahaya itu ada sejatine sing disebut Allah. Niki tahap-tahapan orang melaksanakan wa inna ilaihi raji'un. Ini tahapan orang yang dari iman menuju ihsan. Kata Rasul, jikalau kau belum bisa untuk memandang wujudnya Allah, fa illam takun taro. Apabila kau tidak bisa melihat, minimal su'aul basirah. Ning ati sampean iku kudu ana pangrasa iman kalau jenengan selalu dilihat dening Gusti Allah. Berarti jenengan wajib ngasah pengetahuan, ngetrapno pengetahuan waktu ngibadah itu gerak jenengan iku sebab bisa nih gerak digerake Gusti. Berarti Allah kan bersama dekat. Berarti tauhid sampean itu sudah sampai pada la ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadz. Jangan mesti ngakoni selama ya Allah tiba ya aku agawe sik dolim nang Allah. Wujudnya mana? Karena aku selalu melalaikan Allah. Artinya tidak sadar. Tidak ada kesadaran dalam hati kita bahwasanya muncul dan timbul kita bisa ngibadah itu asline berangkat sumber dari Gusti Allah. Nggak sadar, mboten sadar. Niki disebut dolim. Lah, lewat makalah ini mempelajarkan terhadap kita untuk senantiasa merasakan kehadiran Allah di dalam diri kita yang selalu melayani kita. Kita waktu dahar nek gak didaharke Allah sakedar piyambak mboten saged. Niki nek miturut ngelmu hikam lho ya. Mboten saged. Kita sholat gerak berdiri, rukuk, sujud, duduk atau membaca arkanus sholah kalau tidak sumber dari Allah saged napa mboten? Mboten saged. Nah, kesadaran yang seperti inilah maksud makalah itu harus kita tanamkan dalam hati. Bahasa thariqah di situ ada istilah wukuf qalbi. Mandeke hati untuk ngerosok bahwasanya Allah itu selalu memandang kita, selalu melihat kita, selalu melayani kita dalam hal apapun tanpa kecuali, termasuk baik di dalam ibadah murni maupun tidak murni. Shallu ala Nabi Muhammad. Apakah Rasulullah dulu nggih ngajarna tentang ini? Iki pertanyaan yang agak menohok. Tak jawab lewat surat Al-Anbiya ayat 25 ya. Kula tidak hanya yakin, bahkan hakul yakin kalau Rasulullah ngajarkan. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana.
tingkatane tauhid sampai ana. Nek tadi kita bahas kan anta, nah ngoten nggih. Iki ana. Bahkan Rasulullah tidak hanya mendidik tentang tauhid anta, akan tetapi juga ana. Bukti di dalam Al-Quran surat Al-Anbiya 87 anta, ana, nggih mohon maaf 25 Al-Anbiya atau surat Toha 14. Dengan kehadiran wahyu Allah yang tertulis sebagai kalamullah itu sudah cukup sebagai bukti kalau Rasulullah juga menyampaikan isi wahyu tersebut. Niki kuat kula berani berbicara tentang tauhid anta wa ana ada di sini, Pak. Ada di sini. Untuk mempelajari ngasah kesadaran hati untuk selalu yakin kalau kita itu selalu dilayani Allah, dipandang Allah, dilihat Allah. Makanya di dalam thariqah itu ada pendidikan istilah bahasa wukuf kolbi. Ati kudu diam, hanya merasakan, meyakini apa yang muncul dan timbul dalam diri kita sebagai makhluk sumber sing gerakno iku namung Gusti Allah. Akhirnya disuruh untuk membiasakan dzikir sirri. Hati disuruh untuk berzikir sirri lewat napas keluar masuk. Hati terus kongkon ngucap Allah, Allah. Lah mekaten ta? Lah jenengan nek sing sampun mlebu thariqah apapun mesti dididik para masayikh atau mursyid jenengan mekaten. Iku kanggo ngelatih. Walaupun itu masih ismudat. Dalile wonten surat Al-Insan ayat 25, wadhkur Muhammad wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Lho niki sebutan nama Allah itu baik pagi maupun petang, baik siang maupun malam. Pertanyaan kula, jenengan nggih ngoten sing wis mlebu thariqah? Halo. Dirubah. Ayo kita gatekno wejangane para mursyid kita masing-masing. Estu. Kalau yang masih di syariat sih kula maklumi dereng kenal. Kenali masih zikir la ilaha illallah. Belum la ilaha illahua. Tauhid belum. Nggih maklum. Makanya kula piyambak juga kula niki sampun songo ya. Kelas papat itidak niku pun kula beat. Pun kula didik harus zikir jari kali siri kanggo ngelatih, Pak. Kanggo ngelatih. Biar nanti ketika saat manjing di tauhid la ilaha illa anta hakikat nuju makrifat iku gampang. Sebab cah cilik niku durung patek kenging takfirat dunia, pengaruh kebiarin tuh dunya. Kalau jenengan kali kula ngeten wis mbelenger. Lah ngoten nggih. Wa zuyyina linnasi hubbus syahwah minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarah. Lah niki jenengan kali kula wis kesetrum wong wedok. Sing wong wedok kesetrum wong lanang. Istri suami gak cukup iku wal banin anak, gak cukup anak qanatiril muqantarah dunya brono. Makanya mengapa selain Allah itu bisa mempengaruhi kita, antara hati dengan Allah itu seakan ada pemisah, sehingga hati sampean iki tidak bisa merasakan kehadiran Allah. Padahal Allah dawuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, lebih dekat daripada urat leher, urat nadi. Kok sik ra rumangsa. Lah angel to niki. Nah,
Oleh sebab itu para masyayikh kita, didik kita, para guru-guru mbah yai kita, didik kita tentang hati untuk melepaskan taksirud dunia niki. Supaya apa? Supaya bisa wusul dateng Gusti Allah. Sebab ngapunten, sebagai warning ya, mungkin nek ajeng nek tenggriya sampean buka di dalam surah Al-Isra ayat 72 dawuh Allah ngeten, sing sapa wonge tatkalane ning donya basiroe iki mangsih wuta menyang aku, mongko ning akhirat ya wuta. Ayat ini mboten mempersoalkan wutone jasmani ainul basariyah niki lho mboten Pak nggih. Tapi ainul basirah mripate rohaniah jenengan kalih kula. Ayo dipikir umur kita tinggal berapa? Wonten sing saged njamin umurku si akeh durung mati. Saged ta? Sing jamin ngoten. Mboten saged. Surat Al-Isra 72 iku wau dingengen mangkana fi hadhihi a'ma bahwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila wa adallu apane sabilan dalane tambah luweh peteng melih. Nek cara meripat jasad Pak bar ngaji mengke jenengan meripat sampean merem sampean kundur saged nyampe dalem mboten saged. Oke, ayo tuntunan kabeh ayo merem saged ndugi dalem masing-masing mboten saged. Iku logika ruhaniah sampean kali kula nggih ngoten sami. Makanya mengapa diajarkan tentang nguliknakno, mewadifahkan, mengistiqomahkan dzikir terus menerus, waqtasimu bihablillahi jami'an, disuruh megang rapet taline Allah iki yaiku dzikir iku semata-mata supaya nur makrifat ben dinyalakan dening Gusti Allah. Sebab miturut hikam nur makrifat iku untuk mengusir kegelapan jagate ati. Sing asale jagat ati sampean kali kula masih peteng nang Gusti Allah sebab kebanyakan kebekan takfirud dunia yang disebut hubbus syahawah. Niki lho persoalannya. Dengan cahaya makrifat itu Allah nyalakan, maka saat itu kegelapan akan sirna. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur. Al-Baqarah 257 teng mriku. Bapak Ibu, kembali ke makalah. Jadi yang disebut rahasiane ikhlas adalah berangkat dari hati jenengan iki merasa tidak bisa agawe atau melakukan ibadah, itulah nantinya saya suwe Gusti Allah iki menaruh kesadaran di dalam hati bahwasanya bisanya itu terjadi semata-mata illa billah. Niki Pak carane untuk apa? Tazkiyatun nafsi ada di sini untuk membersihkan hijab penghalang hati jenengan datang Allah. Nek boten diilangi nggih ngapunten Pak ingkang kathah siapapun kita bar takbiratul ihram nggih wis ati iku lari-lari kemana-mana nggih mboten nggih. Tergantung karakter status kita bagaimana. Kalau saya itu petani berarti iling tandurane. Kalau aku berdagang berarti iling dagangane. Wis reno. Padahal sudah jelas Allah katakan
di dalam surat Al-An'am 79, inni wajjahtu wajhiya. Kudu sampean menghadapkan wajah ruh sampean lewat ainul basiroh terhadap wajah Allah. Ini kan sering kita sebut toh Pak, kita waos. Biasanya sebab takbiratul ihram, doa iftitah kita baca. Lah gitu. Tapi duka maksudnya ngerti apa ora? Lho niki nek ora dibukakno kitab tasawuf nggih angel. Nggih, angger kita baca aja. Lah ngoten nggih. Mboten saged ngetrapno maksude. Lah ruhnya amal itu ternyata rahasianya ikhlas. Lah rahasianya ikhlas ternyata ning ati ora rumangsa iso agawe kita sebagai makhluk. Justru itbatkanlah, tetapkanlah apa yang muncul dalam ibadah itu sumbere karena Allah. Ibarate jenengan kali kula saged ngadeg rukuk sujud lungguh ya disujudno dirukukno dilenggahno dening Gusti. Wis ati sampean wukuf qalbi teng mriku tak jamin nggak titik iso usuk salat sampean. Tak jamin. Memang prosesnya di situ. Carane ngoten. Surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Monggo ditingali. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Padahal salah satu hadis Rasulullah pernah maringi sayembara terhadap para sahabat pada saat itu. Sahabat, siapa di antara kalian yang bisa sholat khusyuk tak kasih serban hijau. Ora eneng sing saged. Termasuk Sayyidina Ali. Wakila didhawuhake ketika mau salam beliau kelingan serban. Nah, iku artine ya napa? Hadis niki pun diterjemahno Sayyidina Ali ora iso. Sayyidina Ali aja nggak bisa, apalagi kita keturunan keberapa lah gitu toh. Pun ngoten Pak. Niki padha karo apa jenenge mengkerdilkan umat mukmin. Jangan. Nah bagaimana kedudukan surat Al-Mu'minun niku nyebut Al-Mu'minun beliau iku bisa salat kelawan khusyuk. Lah ayo. Berarti hadis iku artine siapapun kita apapun status kita tatkala hati ini belum wonten akses niku pemahaman la ilaha illa anta tadi apa zikir tadi mboten saged. Bukan persoalan Sayyidina Ali, Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman mboten khusyuk mboten. Iki nyontohkan terhadap kita. Tidak akan pernah bisa Pak. Kita akan melakukan sholat dengan khusyuk. Khusyuk itu khudur. Datang Allah khudur itu adalah makrifat. Lah niki wadai adalah ihsan. Iman kita kalau belum ihsan boten saged. Pun. Jadi rahasiane ikhlas adalah di dalam hati itu gak rumangsa awak dhewe kita makhluk sing iso agawe salat. Justru ning ati mancep semua ini sing duwe agawe sumbere sangka Gusti Allah. Niki mboten disebut Pak, tapi dirasa diterapno di dalam seluruh ibadah apa wae. Lah inilah yang disebut husnul a'mali nataiju husnil ahwal min qalbin zahidin. Ngibadah iku bersumber dari seorang hati yang zuhud kepada Allah. Dawe Allah dalam surat Maidah, innama yataqabbalullahu hanya minal muttaqin. Ibadah sing ditampa, sesungguhnya ibadah yang diterima di sisi Allah adalah ibadah yang bersumber minal muttaqin,
dari orang-orang yang hatinya bertakwa. Isine takwa ngelmu ngamal istiqomah. Ngelmu sing kanggo takarrub terhadap Allah, amal berarti kholwat, istiqomah terus menerus. Pertanyaane, kita yang sudah rumah tangga, punya anak, punya cucu, iso nglakoni niku? Jenengan kedah yakin bahwasanya innallaha ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah iki maha kuasa. Saged pirawene nek Gusti Allah milih sampean sebagai hamba yang bertakwa, mungkin saged ditingali ing dalam surah Ali Imran ayat 31. Kul, katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakan Muhammad terhadap umatmu apa yang didhawuhi Kanjeng Nabi, jikalau kau ingin mengadakan hubungan terhadap Allah, hubungan lho Pak ya, kantun kita umur kita tinggal berapa, hati ini empun terus hubungan ambek saliyane Allah, empun Pak, cukup jasad kita itu hubungan terhadap selain Allah, khusus hati, ruh ini harus hubungan langsung pada Allah. Berarti yes ngajine di istiqomahke, bila perlu mboten hanya akad legi tok, sampean tambahi ngenten akad nopo, ngenten tambahi meneh. Perlu ngelmu itu pertama dasari proses ibadah khusyuk iku ngelmu dhisik, ngelmu kepangeranan, ilmu tentang hati kudu dibuka kok cek paham. Muhammad, katakanlah yang didhawuhake Kanjeng Nabi adalah, jikalau kau ingin bercinta terhadap Allah, mengadakan hubungan terhadap Allah dengan benar, fattabi'uni, kata Rasul, ikutono aku, caraku ikutono. Terus pundi kita mengikuti carane Rasulullah? Didhawuhake salah setunggal hadis, aku ora bakal diutus Allah ke bumi kecuali nyempurnaake akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Lo yang dimaksud akhlak niki adalah pertama istimaiyah, kedua ilahiyah. Istimaiyah berarti hablum minan nas, ilahiyah berarti hablum minallah, langsung hubungan pada Allah. Inilah Pak sing kula maksud pengajaran tauhid la ilaha, maksud tauhid di dalam la ilaha illa anta dan wa ana. Niki maksudnya ada di situ. Ya termasuk jenengan sampun. Nah niku pun buka kitab hikam. Niku pempelajarane buka rahasiane anta. Anta kan pun dekat toh Pak. Nek huwa masih jauh, nek anta engkau, berarti Allah terasa dekat. Kalau ini sudah selesai, dadi ana wis, anta nggak ada. Ananya bukan ana makhluk. Itu nanti semuanya adalah Allah. Inilah maksud la maujudan illallah. Wis nek wonten mriku tak jamin gendeng. Tak jamin jadab sampean. Majtubun awasilun. Lho memang iki harga mati. Jenengan kholwat niku harga mati. Tarkib takrif kholwat adalah hati menjauhkan dari perkara selain Allah dalam rangka hati mendekat dan bertemu Allah. Al-Baqarah 256 dikatakan wa may yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Barang siapa meninggalkan taghut berarti selain Allah, wa yu'min billah, jenengan pasti akan bertemu Allah. Nah, ini janjine Allah. Siapapun panjenengan, jenengan gak usah pesimis, harus optimis. Ngapunten Kang Kuwadah,
pun nek wis ikhlas niku sampean tanamkan di setiap ibadah apapun maka miturut makalah ini berarti ibadah yang tadinya seperti patung berhubung dikasih roh ini kilah ibadah yang manfaah, ibadah yang bisa menolong jenengan kali kula sebabe munculi rahmati Gusti Allah. Duduk ibadah iku yang menyelamatkan, tapi sing nyelamatkan sampean kali kula niku Gusti. Slamet ana dunyane luwih-luwih slamet ning akhirate. Ning dunya ati disebut slamet iku gak gampang kena pengaruh gebyare dunya. Karena apa? Hati sampean sudah makrifat pada Allah. Dados mboten memandang makhluknya, apa yang Allah hadapkan berupa akhwal mboten, tapi memandang siapa di antara akhwal itu. Sebab fi kulli mukawwanat iku saben-saben piro-piro makhluk khafiyun ana utawi sesuatu yang samar, yang halus. Siapa yang halus? Ai al-hayyul, al-hayyu urip. Maksudnya hidup itu bukan sifat. Wahwa wujudullah, itulah sejati wujudnya Allah. Lho niku dengan ainul basira. Pun umpama iki ngajine kemetitan nggih ngapunten, ya pisan-pisan kudu diancup-ancupno. Lah ngoten nggih. Mboten napa-napa. Saya sendiri sadar kalau saya berani membuka hal seperti ini, banyak yang memungsuhi. Ora apa-apa, wong Rasulullah dulu ngoten kok. Nggih jujur mawon, saya 2007 niku bulan niki arepe diusir warga. 2007 pun ada gerakan untuk mengusir kula saking kaum kula, padahal kula nggih asli mriki. Akhirnya 2010 kula diusir tenan, yaitu dilebono penjara selama 3 tahun. Mboten napa-napa. Niku proses perjalanan hidup saya yang harus saya alami. Mboten napa-napa. Niku wis resiko, mboten masalah. Makanya jenengan pun wedos-wedos buka isine hikam, mungkin nek umpami wonten sing anu nggih kula ewangi. Lah ngoten to. Pun kula biasa teng ngene Tulungagung kok nggih sami. Mboten napa-napa. Pun wedos-wedos. Pun niku ilmu yang hak yang harus dikenal oleh umat kita Islam khususnya. Karena ngibadahi umat Islam niki kalau boleh saya katakan miturut makalah itu ternyata laksana seperti